Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Salmo sinku, Splikashon. Salmo sinku ta un salmo ku nos ta yama un poema rítmiko. Ora a resitá e salmo aki, nan a kompañá e teksto ku tokamentu di flùit, i e salmo aki ta un reflekshon. E ta laga nos pensa riba sinku punto. E promé punto ta kon hende hustu ta resa pa liberashon. E di dos punto ta e ta resa pa libertat. E di tres punto ta e ta resa pa libertat di sufrimentu. E di kuater punto ta ku e ta e ke sirbi Dios mas sin distraé. I e di sinku punto ta ku e ta haña un guia pa realisá loke e ta deseá. E salmo aki por usa komo un orashon di meinta. Den e salmo aki David ta sklama i lamentá, despues e ta alabá i hasi un petishon na Dios, pa Dios yud'é pa e straf e enemigunan. I na final e ta pidi pa Dios bendishoná tur hende hustu. Den Romanonan tres, versíkulo diestres, Salmo sinku, versíkulo nuebe ta keda menshoná, ora ta splika ku tur hende ta hasi piká i ku Dios lo libra kada hende ku ta keda ku fe. Dios lo hasié un hende hustu i kulpa lo kita bai for di dje. E salmo aki ta un salmo hopi interesante pasobra e ta siña nos kon pa resa. Pues, nos por usa e salmo aki sigur komo un orashon, un petinshon na Dios pa Dios por guia nos i Dios por alehá nos for di e enemistatnan ku nos tin, for di e enemigunan ku nos tin, e enemigunan di nos alma, e enemigunan di nos kurpa, e enemigunan di nos mente, i e enemigunan ku t'ei ku ta rondia den nos bida. Dios bendishoná bo.